días, mi nombre es Camilo Vicente Pelayo Bautista. El día de hoy estamos en la montaña. Esta montaña es muy cerca de mi casa. Aquí hay muchos árboles de bastantísimas clases. El campo hay que cuidarlo. No se debe tirar basura. Estos son los pulmones del planeta. Aquí el agua es muy rica y cristalina, a lo mejor. Aquí los palos también tienen muy bonitas flores. El musgo es como una esponja que hace que la montaña esté húmeda. Esta agua viene de un nacimiento de agua que está por ahí arriba. Los invito a todos a cuidar nuestros bosques, no tirar basura. Sin agua no hay vida. ¡Chao!